Ok, ya ndai next hpe bai active byin na matu, ndai na shawng gaw bai galau mi bai, A ngu na bang na she, ndai hpang gaw galau mi bai, A slash A hku na bang ai. Ndai A hte ndai A a lapran hpe ndai next hpe active galaw mayu ai majaw re. Ngu jang, ndai gaw maw mi na hte maren, HRE href, rai tim, HRE href, href ga ngut jang, ndai gaw galau mi bai. Next.html, next.html ngut jang, ndai bai ID bai ga ga, ID ma mi na hte maren, ID hpe gaw next link na ga ga. Next link hku na ga ga. Ndai next link ga ngut ID hta anhte next link nga ga ngut jang, ndai next hpe active galaw gaw ngut sai hku re. Rai jang, ndai next na hpang gaw anhte kumla lama mi bai bang ga. Ndai kumla gaw REGO, REGO ngu bang na she, ndai hpe mi colon na she galaw ga. Ngut jang, ndai hpe save bai galaw na, browser de bai yu ga. Ok. Ngut jang, anhte mu hte maren, previous next ngu hpe ndai ya active byin taw sai hku re. Ngut jang, ndai previous hte next lapran hta anhte space, ndai hpe space lahkawng daram, space galaw na matu, anhte program de bai galaw sa wa ga. Ok. Ngut jang, ndai previous hte ndai next ngu ai active byin taw ai lapran hta anhte space hkam yu ai majaw, ya ndai gaw anhte shi, NBSP, NBSP ngu bang ga. Ngut jang, ndai hpe copy galaw na she, paste bai galaw ga. Ndai kumla gaw space, ndai kumla maw space ngu space lahkawng lang dim ai ngu hpe lachyum re. Ya na save galaw na browser de bai yu ga. Ok, mu ai hte maren, ndai space, next hte ndai previous lapran hta anhte space dim ai sai hku re. Ok, ya gaw ndai browser hta anhte sumla na npu hta previous hte next ni ndai active byin taw sai. Rai tim, ndai hpe di taw jang gaw, hpa mung sumla pru wa lam n nga ai majaw, shi ai majaw, ya ndai gaw, ndai previous hte next hpe di taw jang, ndai sumla ni galai wa na sa lai shaw byin ai lam hte seng na, anhte JavaScript hta anhte programming bai ga ga. Ok, mi na, anhte ga da ai HTML file hte maren sha re, ndai maw, anhte window lang ai ni rai jang, window kaw na start menu hpe dip na re. Menu di ngut jang, start kaw na, anhte all program kaw na dip na she, all program hpe click galaw na she, anhte accessory kaw sa na. Accessory ngut jang, anhte accessory kaw na, Notepad hpe lata na, anhte select galaw ga, select galaw na, anhte click galaw ga. Ok, ya ndai Notepad pru wa sai hku re. Ndai Notepad kata gaw, anhte dai ni, ya galang mi bai, anhte ndai sa lai shaw a matu JavaScript hte seng ai programming ni hpe bai ga bang ga.